Ырлӑх-сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн тӗп темисем ҫапларах. Чӑвашпа хурӑнташ турккӑсем пирӗн республикӑпа ҫӗнӗрен туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелесе ярас кӑмӑлпа Шупашкара килнӗ. Кӑҫал учительсен вӑтам ӗҫ укҫи 21 пин тенкӗ, ача сачӗсен воспитателӗсен 18 пин тенкӗ ҫурӑпа танлашмалла, теҫҫӗ правительствӑра. Республикӑри чи ҫамрӑк шкулсенчен пӗри, Шупашкар районӗнчи Тренькасси шкулӗ, хӑйӗн пирвайхи ҫавра менелникне паллӑ турӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра 12 ача сачӗ туса пӗтермелле, ҫапла майпа тепӗр 2000 ытла пепкене вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Кун пирки паян правительствӑри ларура Владимир Иванов министр пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех вӗрентӳ тытӑмӗнче ӗҫ укҫи мӗншӗн чакнине ӑнлантарса пачӗҫ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Раҫҫей Президенчӗн 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вӗрентекенсен ӗҫ укҫи экономикӑри вӑтам шалупа тан пулмалла. Ҫак хушӑва пурнӑҫлас тесе 2012-2013 ҫулсенче вӗрентекенсен шалӑвне самай ӳстернӗ. Калӑпӑр, ача садӗнчи воспитательсен икӗ ҫулта икӗ хут ытла пысӑкланнӑ вӑл. Тӗрлӗ муниципалитетри педагогсен шалӑвне те шайлаштарма май килнӗ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, учительсен ӗҫ укҫи 21 пин тенкӗ, ача садӗнчи воспитательсен 18 пин тенкӗ пулмалла. Кунта экономика ӳсӗмне, ҫавна май вӑтам ӗҫ укҫи пысӑкланнине шута илнӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта учительсен ӗҫ укҫи 23 пин тенкӗ пулнӑ. Ку палӑртнинчен ытларах. Экономикӑра ӳсӗм пулманран халӗ тӑваттӑмӗш кварталта вӑл чакать. Апла пулин те ҫулталӑкри вӑтам ӗҫ укҫи палӑртнӑ пекех. Чӳк-раштав уйӑхӗсенчи шалу валли тепӗр 200 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине шутламалли методикӑна тепӗр хутчен пӑхса тухма сӗнчӗ. Ҫынсем мӗншӗн тата мӗн чухлӗ укҫа илнине пӗлччӗр, ыйтусем ан пулччӑр. Ларура ҫавӑн пекех тавар хакӗсем мӗнле улшӑннине те сӳтсе яврӗҫ. Эмелсем пирки сӑмах пуҫарсан Михаил Игнатьев гриппа тата вируслӑ инфекципе чирлекенсен шучӗпе кӑсӑкланчӗ. Иртнӗ эрнере больницӑна 5000 ытла ҫын килнӗ. Ку малтанхи эрнерен 8% ытларах. Анчах эпидемиологи шайӗнчен 50% сахалрах. 300 пин ҫынна прививка тунӑ. Чирлекенсен йышӗ ытти ҫулти пекех кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче йышлӑ пуласса кӗтеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗренпе Улатӑр хулинче чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки пӗлтернӗ. Ҫакӑ шыв ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Пензӑри шыв управӗ шыва тытса тӑнӑран Сӗвере вӑл палӑрмаллах чакнӑ. Тӳрех мерӑсем йышӑннӑ. Халӑх валли шыв илекен вырӑна тарӑнлатнӑ. Лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ, кирлӗ-тӗк халӑх валли шыв кӳрсе килме те хатӗр. Ҫӗрпӳри пӗр нумай хваттерлӗ ҫурт халӗ те ӑшӑнмасть. Ҫулла унта хваттерсенче уйрӑм газ кӑмакисем лартма пуҫланӑ. Анчах ӗҫе хӑй ҫине илнӗ организаци юсава вӑхӑтра вӗҫлеймен. Ҫакна вӑл ҫынсене хваттерсенче тытма май ҫуккипе те ҫыхӑнтарать. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, унта халӗ ӗҫлеҫҫӗ. Паян хваттерсен пӗр пайне, ыран каҫчен вара пурне те ӑшӑ памалла. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Правительство членӗсемпе ирттернӗ ларура апат-ҫимӗҫ хакӗсем ӳсни пирки те пӑшӑрханса калаҫрӗҫ. Унпа ҫыхӑннӑ ыйтусене Иван Моторин премьер-министр йӗркелесе ертсе пынӑ ятарлӑ комиссире тӗплӗнрех сӳтсе яврӗҫ. Мониторинг пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх социаллӑ пӗлтерӗшлӗ хӗрӗхе яхӑн тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ хакӗ ӳснӗ. Ҫак уйӑхра чӑх какайӗшӗн, сысна ашӗшӗн, чӑх ҫӑмартишӗн, услам ҫушӑн тата пан улмишӗн ытларах тӳлеме тивнӗ. Аш-какай хакӗсем ӳснине тулашри регионсене ӑсатнипе тата ют ҫӗршывран продукци кӳрсе килме чарнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Хура тул хакӗ пӗрре тул те ҫиччӗ вуннӑмӗш хут ӳснӗ. 28 тенкӗ тӑракан кӗрпе 51 тенке ҫитнӗ. Унӑн хакӗ Раҫҫейри ытти субъектра та палӑрмаллах ӳснӗ иккен. Федераци монополипе кӗрешекен служби халӗ ку ыйтупа тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттерет. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерстви те федераци монополипе кӗрешекен Чӑваш Енри управленийӗпе пӗрле тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ. Хура тул тата сахӑр хакӗсем ӳснӗрен ку тӗлӗшпе республикӑра ҫирӗппӗн ӗҫлӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тавар хакӗсем ҫӳлелле ан кармашчӑр тесе республикӑра лару-тӑрӑва сӑнасах тӑраҫҫӗ. Суту-илӳ организацийӗсен ертӳҫисемпе вӗсене чӗнсе илсе час-часах хаксене пӗр шайра тытса тӑрас пирки пысӑк калаҫусем ирттереҫҫӗ. Паянхи куна апат-ҫимӗҫ рынокӗнче лару-тӑру йӗркеллӗ, дефицит ҫук, палӑртрӗҫ канашлура тӳре-шарасем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Иван Моторин видеоконференци мелӗпе район-хула ертӳҫисемпе пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи кӗркуннехи тата хӗллехи тапхӑрсенче республикӑра 94 пушар шута илнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑшт сахалрах пулсан та лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Пӗрремӗш сивӗсем сӑмса ҫунатне чӗпӗтме пуҫласанах ӑшӑпа тивӗҫтерес ыйтусем сиксе тухрӗҫ. Ҫавна кура пушарсен шучӗ нумайланнӑ. Хӗрлӗ автан алхаснине пула Чӑваш Енре чылай ҫын шар курнӑ. Сӑлтавӗ вара яланхиллех пӗрешкел – хутмалли кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Пирус туртнипе синкер тухнӑ тӗслӗхсем те пайтах. Ҫавӑнпа та премьер-министр халӑхпа ытларах ӗҫлеме сӗнчӗ. Автомобиль ҫулӗсене тирпейлӗхре тытса тӑма пӗтӗмӗшле 367 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран республика хыснинчен 297 миллион тенкӗ. Чӑваш Енри пӑрлак тата шуҫлак ҫулсем ҫинчи инкек пирки автоматика тытӑмӗ асӑрхаттарать. Ҫул-йӗр сӑнавӗ хальлӗхе Улатӑр, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Шупашкар районӗсенче ӗҫлет. Подряд организацисем хӗле аптрамасть хатӗрленнӗ. Ҫул ҫине сапмалли реагентсем те ҫителӗклӗ. Ҫиччӗре яхӑн техника хатӗрӗ те юсавлӑ. Регина Кубайкина, Республика. Тӑванла чӑвашпа турккӑ халӑхӗсен хушшинчи туслӑх ҫирӗпленсех пырать. Ҫакна официаллӑ влаҫсен шайӗнче йӗркелекен ҫыхӑнусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Республикин правительствинче Турци делегацине йышӑнчӗҫ. Ӑна Эски-Шехир провинци кӗпернаторӗ Гюнгер Азим Туна ертсе килнӗ. Тӗлпулӑва Раҫҫей Федерацийӗн ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствипе пулӑшнипе йӗркелеме май килнӗ. Унта хутшӑнакансен йышӗнче Турцин Хусанти тӗп консулӗ Турхан Дильмач тата ыттисем те пурччӗ. Чӑваш Енрен Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов, культура министрӗ Вадим Ефимов, Раҫҫейри ют ҫӗршыв министерствин Чулхулари уйрӑмӗн представительствин пуҫлӑхӗ Александр Погодейкин, экономика министрӗ Владимир Аврелькин тата вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов хутшӑнчӗҫ. Суту-илӳпе экономикӑри ҫыхӑнусене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Культурӑпа вӗрентӳ тытӑмӗсенче те улшӑнусем кӗртес тӗллевпе ҫӗнӗ пуҫарусем йӗркелесшӗн. Уйрӑмах Чӑвашри университетсенче вӗренекен ҫамрӑксене ку ӗҫе явӑҫтарасшӑн. Паллашас тӗллевпе ирттернӗ ҫак тӗлпулӑва. Культура министрӗ Вадим Ефимов вӗсене Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнма йыхравларӗ. Ҫавӑн пекех икӗ ҫӗршыв ӳнерҫисен тӗлӗшпе те пултарулӑх енчен хутшӑнмалли шухӑшсем пуррине пӗлтерчӗҫ. Турци Республикин элчи, унти инвесторсем те Чӑваш Ене килсе курасшӑн. Регина Кубайкина, Республика. Шупашкар районӗнчи Тренькасси шкулӗн 25 ҫулхи менелникне халалланӑ чаплӑ мероприяти ӑрусен тӗлпулӑвне аса илтерчӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ хисеплӗ хӑнасене тата шкултан вӗренсе тухнисене, хӑйсен пурнӑҫне вӗрентӳ ӗҫне халалланӑ педагогсене кӗтсе илчӗ. Вӑл кунтан вӗренсе тухнӑ. Кашни ачана сӑнран паллать. Вӗрентекен сакӑр ҫӗре яхӑн каччӑпа хӗре пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ. Чӑваш чӗлхипе тата литератури учителӗ Ираида Фомина Тренькасси шкулӗнче 25 ҫул ӗҫлет. Унӑн куҫӗ умӗнче вӗренӳ заведенийӗн сӑн-сӑпачӗ, ҫитӗнӗвӗ ҫулран-ҫул улшӑнса пырать. Мӗн чухлӗ ҫитӗнӳ 25 ҫул хушшинче. Ҫав ҫитӗнӳ вӑл пирӗн ушкӑн, пирӗн вӗрентекенсен ушкӑнӗ ҫав таран туслӑ пурӑнса, ҫав таран тӑрӑшса ӗҫлесе пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннипе, пӗр-пӗрне пулӑшса пурӑннипе ҫавӑн пек ҫитӗнӳсем тесе шутлатӑп эпӗ. Вот ҫакӑн пек ҫитӗнӳ пӗр-пӗрне ура хурса пырсассӑн, ӑмсану, кӗвӗҫӳ пулсассӑн ҫакӑн пек япалу пулмасть вӑл. Ҫавӑнпа Пире ертсе пыракан Викентий Геннадьевич пире малтанах, пӗрремӗш кунтанах, 25 ҫул каялла мӗнле лартнӑ, ҫавӑн пек туслӑ, мӗнле каламалла, туслӑх рельсӗ ҫине. Вот ҫавӑн пек пыратпӑр эпир. Йывӑр чухне пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр. Шкул вӑл – ял малашлӑхӗ. Пӗлӳ илнӗ ҫын ҫеҫ пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарать. Ҫак сӑмахсене вӗрентекенсем ачасене шкул сакки ҫине ларсанах ӑша хывма пулӑшаҫҫӗ. Кашни ачара пултарулӑх пур. Пӗрисем вӗренӳре малта, теприсем юрра-ташша ӑста, виҫҫӗмӗшсем вара спортпа туслӑ. Тренькасси шкулӗн вӗренекенӗсем тӗнче шайӗнчи конкурссенче те палӑрмасӑр юлмаҫҫӗ. Пултарулӑх пухмачӗ чӑннипех те пуян. Хисеп хучӗсемпе кубоксене вырнаҫтарма акӑ ятарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Эпӗ ташлама танцевальный коллектив «Сияние» ҫӳретӗп. Эпир тем тӗрлӗ ташӑсем ташлатпӑр. Татарский, чӑваш ташши те пур. Туапсене, Болгарине ташлама кайнӑ. Призовой вырӑнсем йышӑнатпӑр конкурссем ҫинче. Питӗ килӗшет ташлама. Шкула эп саламлатӑп малалла та лайӑх, хитре ачасене вӗрентсе пыма, выпускниксем лайӑх вӗренсе тухчӑр. Уяв савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Вӑл вӑраха тӑсӑлчӗ пулин те ял-йыш киле саланма васкамарӗ. Вӗсене пурне те иртнӗ шкул пурнӑҫӗн асаилӗвӗ пӗрлештерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев. Кашни кунах пирӗн мӗнле те пулин хӑйне евӗрлӗ пулӑмсемпе паллӑ. Ҫак эрнере те чӑваш тӗнчишӗн пӗлтерӗшлӗ самантсем нумай. Тӗплӗнрех кун-ҫул ытти ярӑмра. 1930-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ӗнел ялӗнче чӑвашсен пирвайхи олимпиецӗ, СССР спорт маҫтӑрӗ, Европа тата Совет Союзӗн чемпионӗ Ардалион Васильевич Игнатьев ҫуралнӑ. Вӑл 16-мӗш Олимп вӑййисенче 400 метр чупса тухса бронза медале тивӗҫнӗ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкар хулинчи пӗр урама тата спорт ӑсталӑхӗн шкулне, Елчӗкри ачасен спорт шкулне унӑн ятне панӑ. 1911-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Пушкӑртри Белебей уесӗнчи Слакпуҫ ялӗнче чӑваш халӑх поэчӗ Ухсай Яковӗ ҫуралнӑ. Унӑн пултарулӑхне сума суса тӑван ялӗнче музей йӗркеленнӗ. Шупашкар хулинчи пӗр урама тата тепӗр культура керменне унӑн ятне панӑ. Ҫав кунах, анчах 5 ҫул каялла, Чӑваш Республикин наци библиотеки реконструкци хыҫҫӑн ҫӗнӗ алӑкӗсене яр уҫнӑ. Ун чухне Борис Ельцин ячӗллӗ президент библиотеки Чӑваш Республикипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме килӗшӳ ҫине алӑ пуснӑ. Шупашкар районӗнчи Чикмеҫен ялӗнче 1911 ҫулта чӳк уйӑхӗн 27-мӗшӗнче паллӑ чӑваш юрӑ-кӗвӗ асамҫи Григорий Хирбю ҫуралнӑ. Композиторӑн, хор дирижерӗн, РСФСР искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн тата халӑх артисчӗн ячӗпелен хальхи вӑхӑтра Шупашкарти урам янӑрать. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче шӑп та лӑп 14 ҫул каялла Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ Чӑваш Республикин ҫӗнӗ Конституцине йышӑннӑ. Унччен тата чӑвашсен тӗп саккунне 1926-мӗш, 1937-мӗш тата 1978-мӗш ҫулсенче йышӑннӑ пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗн хӳттесӗр тӑрса юлнисен шучӗ Раҫҫейре Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи хыҫҫӑнхинчен те нумайрах. Миллионран та иртет тесе пӗлтереҫҫӗ тӗрлӗ информаци хатӗрӗсем. Евгений Лагуна тӗнче уҫлӑхӗн юрӑҫи ку ҫивӗч ыйтӑва чӗре витӗр кӑларнӑ. Ачалӑхӗ унӑн ача ҫуртӗнче иртнӗ. Тӑлӑхсемсӗр тӗнче ыркӑмӑллӑх пуҫарӑва йӗркелес шухӑш та ахальтен ҫуралман унӑн. Вӑл унӑн Раҫҫейри тапхӑрне Чӑваш Енрен пуҫласшӑн. Телейӗн наци палли ҫук. Ҫак шухӑша 10 ҫул ытла ӗнтӗ тӗпе хурса пурӑнать Раҫҫей тулашӗнче ятпа-сум ҫӗнсе илнӗ тӗнче уҫлӑхӗн юрӑҫӗ Евгения Лагуна. Вӑл чикӗ леш енче пурӑнать пулин те тӑван ҫӗршыва манмасть. Ҫулталӑк каялла «Мамочка» клипа ӳкерсен пурнӑҫӗ унӑн пушшех улшӑннӑ. Ҫыру ҫине ҫыру шӑрҫаласа унран тӑлӑхсем, ача усрава илес кӑмӑллӑ ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшу ыйтнӑ. Хӑйӗн тӗп тивӗҫне ачасене пулӑшассинче курать вӑл. Тӗнче ҫак ырату ҫинчен илттӗр тесе Евгения Лагуна ыркӑмӑллӑх пуҫаруне йӗркеленӗ. Турне 2015-мӗш ҫулхи раштавӑн 15-мӗшӗчченех тӑсӑлать. Концертсем Европӑра, Азире иртӗҫ. Евгения Лагунапа пӗрлех ют ҫӗршыв ҫӑлтӑрӗсем хутшӑнӗҫ. Раҫҫейри турне Шупашкартан пуҫланать. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен пуҫласа Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче мастер-классем йӗркелеме палӑртнӑ. Раштавӑн 5-мӗшӗнче вара Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче гала-концерт. Унта вара Роб Мейстер тата Миша Сегал Голливуд ҫӑлтӑрӗсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Юханшыв ҫӳхе пӑрпакана витӗннӗ-ха, анчах хӑш-пӗрне ку пачах та шутлаттармасть. Уйрӑмах пулӑҫсене. Чарусӑрсене хӑрушлӑх пирки аса илтерес тӗллевпе МЧС ӗҫченӗсем ятарласа рейда тухрӗҫ. Хӑрушӑ самант. Пӑр хытса та ҫитмен, анчах Шупашкар кӳлемӗшне пулӑҫсем ҫавӑрса илнӗ ӗнтӗ. Канмалли кунсенче кунта тата та нумай ҫын пухӑнать. Хальхинче те 40 пулӑҫ ытла. Чи тӗлӗнмелли, арҫынсемсӗр пуҫне хӗрарӑмсем те пӗр хӑрамасӑр пулӑ тытса лараҫҫӗ. Таисия Судакова 10 ҫул хӗллехи пӑр ҫинчи ухатапа кӑсӑкланать. Ҫуллахи вӑхӑта та сая яман, мӗн пӗчӗкрен шывра пулӑ тытса ларнӑ. Пулӑҫсем ҫак тапхӑра чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ, анчах ҫанталӑкӗ хӑйне кура хуҫаланать. Пӑр 5 сантиметр хулӑнӑш ҫеҫ шӑннӑ. Чи хӑрушлӑ вырӑнсем те пур кунта. Тӗл-тӗл пӗчӗк ҫӑлкуҫсем юхаҫҫӗ. Анчах чӑваш пулӑҫисем нимрен те хӑрамаҫҫӗ, вӗсем хӑйсене ҫеҫ шанаҫҫӗ, ӑҫта урапа пусма юранине пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ кунсенче кӳршӗ республикӑсенче ҫакнашкал опытлӑ пулӑҫсем пӑр ҫинче шар курнӑ. Тутарстанра катӑлса юхса кайнӑ пӑр ҫинчен 100 ҫын ытла хӑтарнӑ. Мари Элта вара пулӑшӑва вӑхӑтлӑ кӗтсе илейменрен вилсе кайнисем те пур. Чӑваш Енри МЧС ӗҫченӗсем ҫак пулӑмсем ҫине куҫ хупса ларасшӑн мар. Чӑвашри. Пасарсенчи пулӑҫсене юриех хатӗрленӗ асӑрхаттаракан хутсене салатаҫҫӗ. Унта пӑр ҫинче еплерех хӑрушӑ самантсем пулма пултарнине тата вӗсенчен тӗрӗс-тӗкел еплерех ҫӑлӑнма пултарнине кӑтартнӑ. Ведомствӑра тепӗр хут астутараҫҫӗ. Енчен те юханшыв ҫинчи пӑр хулӑнӑшӗ 10 сантиметртан кая пулсан унта кӗме юрамасть. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Дмитрий Ковалев. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.